nyai, Ratu. Wah, sing suwun-suwun, nyai. Nuju mawi sésa kita mangké menanti paksi raja. Saja dini, saja sakti, nyai, menanti paksi raja. Walau, apa nangé ulun, apa sida mungkin ari anak. Ya, enak gitu. Mungkin ari anak berani, dan orang Nah, cai ditu buat-buat di betul, amun saja nyai dini, unang, unang, Pak, ini, ini. Hei, cai, cai, tapi jani waktu. Yén bakta samoné kesaksian. Adi itu banget ya. Hah? Sida kita menawi. Kéngkén ya. Ramé. Ternyata jaga liu kelamaan di Sembung. Wih, ini unyu nak dibeli loh. Wih, semangat bang ini, Bang. Nih, sekarang gue dunia lorén nunas jaga orang pecalang. Dari mau pakaian selem-selem aja. Ngiring pecalang. Ngiring. Bang kéné, sumaken rumaket KUB sareng Sembung. Tepuk tangan dulu. Nggih, bang kénten, Bu. Ampun karya gedé. Dan tek luput sané ané karya gedé pasti luh-luhné ané meli baju magenep. Baju pasti nang ji 500. Kamen nang ji 1 juta. Jani bisa gandéng gandéng wani senya. Magelah nang lo lima, bumpung bek lima. Tu nak magandéng kan sing ngenah gelang aja bumpung aja. Nak mau jalan tu. Sing magandéng nih. Coba, Mas. Gitu. Yang sing magandéng. Nak pang payu ngaukin timpal aja. Ini buat nampuk anu lokasi. Ya, anu ya, anu pura tu sing ngenah bumpung anu nih gelang. Bisa yang nang lelima ngaukin tu ngajen nang tu. Kau ke pura tu. Onyo tu bang, bakat di pura di candi ni tu. Swastiastu Pak Pecalang tu. Gelang sing ngenah. Kekebalan minum itu lho. Bang kéné, Bo. Iraga tu. Garut. Yang ngelah raga tunangan sih gitu. Ngelah mitra di kéné né, Bo, raga. Di kéné né, Bo, ada ngemang pipis. Bisa ngemang pipis tu mapasaksi di ajeng. Nah, di ajeng bisa ngenyuin pipis tunangan tu. Di ajeng Betara tu ngenyuin pipis bisa tu. Bisa yang nuntut neluh tu bahaya. Adi beli sing maan taén ngenyuin pipis beli. Itu. Apa? Sing taén ngenyuin pipis. Bes mapasaksi, Ibu Betara di ajeng sareng kalih. Ya, mani. Wéh, kéné banjar aja liu, adi panitia adi kéné ngemel-mel. Nah, itu. Kaya mari semangat. Semangat, kéngkén semangat mik, nanti mik lepas. Sebenarnya cang kadén sing neked dini di Sembung. Adi gitu. Dunia cang paling doang. Adi paling. Terakhir cang mai. Beda aja terakhir mai. Tuni. Oh. Maksud gini aja. Begitu cang kan lah. Ini terakhir itu di Taman Bali cang awanan. Oh, Taman Bali. Oh, benar tuh. Itu ada, ada, di dia cang. Kulit kelot tuh di. Oh. Di. Ada anu. Badai ibu. Sedawa. Ah, apa? Oh. Sedawa. Begitu jadi bilang ada ibu-ibu nyuun canang. Begitu? Ingal panak. Oh, kal ka pura. Oh, kal ka pura. Baik. Depan, jegég. Jegég. Ketakonin cang. Bu, Bu, gitu. Ija nika pura Sembung, Bu, gitu. Begitu gini apa? Enggak, apa tuh? Lurus, gitu. Oi. Enggak. Lurus, Pak. Tadi misi angkol-angkol gitu. Mana nih ngajak panak nih? Udah. Ini ngajak, ngisiang banten. Oh. Kan bahasa tubuh. Oh, benar, benar sih. Oh, di ini ngajak nang lurus, Pak. Ah, oh. Jangan itu passing gitu. Oh. Dia dan lurus, Bu. Pak, ngajak nang lurus, sih. Pak, ngajak nang lurus, nih ada orang bedik. Itu bé lurus. Begitu, melok aja ke pura nih. Itu, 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 itu. Sini. Tadi ngejepang di melok aja itu, tadi ngejepang. Kan orang Oh, itu mau pasti gitu. Tahu bedik, lantas itu, itu, itu. Itu purane. Yo, ditu purane. Mana sing anu merangkai-rangkai sing ngidang mau tujuan lima. Sebenarnya sing misi megangan mekau. Oh, ya ini, ya ini diulang kan jelas ulung. Oh, ulung badannya. Ya ini diulang, oh. Panak. Ulung. Oh, bahaya Aji bisa. Oh, benar. Aji siarat gitu nih. Aji siarat angkop-angkop. Tapi cang heran. Oh. Ci sing nawang rahasia. Oh, apa? Ci sing nawang rahasia. Rahasia sih sing nawang. Oh, iya. Iya. Oh. Yang pertama rahasia ya ada itu. Oh, ini si cang dulu rahasiaan. Duh, duh, duh. Ini di zaman pura dalu ini kayak wi. Oh. Begitu. Semua itu. Nak rahasiaan ini. Oh, cak masa itu di malam LPD itu? Cak ngerasa nggak pernah BH. Ngapa BH? Ngapa BH ini? Ini takon gitu. Kayak gitu ya, lah, tuh. Aja pusing tuh gimana? Iya. Kalau ke pura ngiring itu petara, cicik ngurus sampai. Hah? Cicik apa tepuk cicik? Pecah parkir kene, ngapa ona tang. Ceklekak, kejang langsung. Cek, baru mau kecokangan, cing lah. Sak, sak, suk, suk, sak, sak, suk, suk. Kena tali ini kelayuk-kelayuk. BH pink ini tuh, durang. BH pink ini. Cicing ngablek ini, Ci. Udah tepuk, Ci. BH pink. Tuh, tawang, Ci, nak misi surat, pedodo. Misi surat, BH ini, dodo. Nih, tuh, aku cang suratnya, tuh. Cang, cang sing wan maco, tuh. Suratnya apa paten di sini nih, tuh, tuh. Oh, meh, anu. Sing lah, nah, waktu senggang, man. Masan ke pura, Ci. Pura, Ci, sih. Urusan surat. Ini tuh surat. Beli yang mulia, pemberian BH beli ini. Oh. Ini tuh. Oh. Beli, beli Nyoman bagus. Baik, dong, tekan belawan. Beli Nyoman bagus. Bagus, nah, uling onen nu beli-belian, mimi ini melan bagus. Kau tuh ini melan bagus. Beli, beli Nyoman bagus. Nah, itu pasti luar. Yang boyo jo sing demen nerima pembelian beline ane berupa BH. Wah, oke. Sakewala, Beda lah. Yapen tiang nyaluk BH-an beline, mesih lakar bes-bes beli. Kengken sih bes-bes BH. Cedo pada orang. Kengken sih bes-bes BH. Pada cedo orang, pada. Enak sih. Cocok gitu, Bang. Sih bes-bes BH. Si maru pertama tuh si bedu mulai kayak gini. Bedu orang, bedu, aduh. Nah, nang bisa, anu, mungkin nyedo lah yudang bin ke. Sama yudang. Aduh, bin, aduh, bin, nang coba, nang coba, coba. Oke, oke. Jangan sih main aja udah, ini coba. Aden pertama sebilang tiang menjanji ngajak beli. Hah? Aden bedu jek kedang-kedang beli kanti pekat talen. Jangan kita cara bunyian gini di suratnya misi. Tuh, ini mah kada uli, aku BH nih. Tuh, nih. Coba pati sing ngakon BH lah, nih, sih, gitu. Saya bisa menghitung duda. Sing ngakon BH. Nah, aduh, nih, aduh. Yan bejemak tuh tiang, lanik. Kanti dadi hitam. Apa ini mati? Si anu gelombang radio itu sih biasa. Karena Désa Sembung tuh nak ngetisin pang tawang ci. Oh, maksudnya? Tadi ngetisin nak loloh sembung gitu. Désa Sembung tuh sebenarnya sing ada nak sakit. Dini sing ada nak sakit. Adi sing ada sakit. Désa Sembung tuh nak ubat lambung untuk menghilangkan nyeri dan kembung. Wah, sing ada sakit nak. Bang Onyong, nah. Oh, Bang Onyong. Ya gitu sih ada anu, ada. Ngibur, sambil ngibur. Ah, sambil ngibur nih. Oh, ini lagu, Bang. Jenek-jenek ini kan gitu, oh. Saya mau gending lagu ini Pasya Ungu. Oh, Pasya Ungu ini lagu. Kau gadisku yang